Ahora, ahí, ahí, claro, esperaba menos de vosotros. Mira, coge eso. Eso para ti. Eso para ti. ¿Te doy? ¿Listo? No, ya, ya, ya. Ahora. La rifa, la rifa, 1 euro. A 1 euro. ¿Quieres una camiseta? Ya, pero a ver, vamos a poner... Sí, sí, no vemos. No sé, ¿con ellas o no? Sí, claro. Hey! Vamos a hacer bonita. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.